Nunca pensé que mi vida terminaría así. Yo, el chavo, aquel niño que alguna vez corrió por la vecindad jugando a las escondidas, riendo con la Chilindrina, enojando a Kiko, y soñando con comer una torta de jamón todos los días. Ahora me encontraba vestido con un uniforme militar demasiado grande para mi cuerpo, cargando un rifle que pesaba más que mis recuerdos. Tenía apenas 18 años cuando el gobierno decidió que ya no era suficiente ser un ciudadano más. Me llegó la carta. Servicio militar obligatorio. Al principio, lo vi como una aventura. Pensaba. Bueno, tal vez aquí me den de comer todos los días. Pero lo que no sabía era que lo que estaba por vivir no se parecía en nada a la vida en la vecindad. Los primeros días en el cuartel fueron duros. Los gritos de los sargentos perforaban mis oídos, las botas me hacían sangrar los pies, y los castigos eran interminables. Pero lo verdaderamente doloroso no era eso. Era ver cómo los demás reclutas iban perdiendo la chispa en los ojos, como si la inocencia fuera arrancada de golpe. Algunos lloraban en silencio por las noches, otros apretaban los dientes fingiendo fuerza. Yo solo abrazaba mi gorra, esa gorra vieja y desgastada que me acompañó desde niño, y rezaba en silencio porque todo fuera un mal sueño. Pero entonces llegó la noticia. Una guerra había estallado. Nadie sabía exactamente por qué. Solo nos dijeron que había que defender la patria, que había que ser hombres. Nos dieron fusiles, municiones, y nos subieron a camiones que olían a sudor y miedo. Mientras avanzábamos hacia el frente, sentía que el aire se volvía más espeso. Ya no escuchaba risas ni canciones, solo el murmullo seco de soldados que se resignaban a morir. La primera vez que vi un campo de batalla no lo olvidaré jamás. Era como un cementerio abierto. Los árboles estaban carbonizados, el suelo cubierto de charcos oscuros que no eran de agua, sino de sangre. Había cuerpos esparcidos, algunos sin cabeza, otros con los ojos abiertos mirando al cielo vacío. El olor era insoportable. Una mezcla de hierro, pólvora y carne podrida. Vomité varias veces, pero los oficiales me obligaron a mantenerme en pie. «Deja de hacerte el débil, soldado», me gritó un capitán con la cara cubierta de cicatrices. Yo solo bajé la mirada y apreté los dientes. Cuando sonaron los primeros disparos, sentí como mis manos temblaban tanto que apenas podía sostener el fusil. Las balas zumbaban por encima de nuestras cabezas como enjambres de abejas furiosas. Mis compañeros caían uno por uno, gritando, suplicando, sangrando. Uno de ellos, apenas un chico más joven que yo, recibió un disparo en el cuello. La sangre brotó como una fuente roja, y lo único que pudo hacer fue mirarme con los ojos llenos de terror mientras se ahogaba en su propia sangre. Lo quise ayudar, pero el sargento me empujó hacia adelante. «Sigue disparando, carajo». Así fue como perdí mi humanidad, disparando a sombras que se movían entre el humo, sin saber si eran enemigos o simples muchachos como yo. Cada disparo era un pedazo de mi alma que se rompía. Por las noches, el campamento no era mejor. Las fogatas iluminaban rostros pálidos, ojos rojos de tanto llorar o de no dormir. Había soldados que hablaban solos, murmurando nombres de sus madres, de sus hijos, de novias que jamás volverían a ver. Otros simplemente se quedaban quietos, mirando el vacío, como si ya estuvieran muertos. Yo soñaba con la vecindad. Soñaba con don Ramón regañando a la Chilindrina, con doña Florinda dándome una bofetada después de confundir mis intenciones, con Kiko inflando sus cachetes de coraje. Y cuando despertaba, solo veía barro, sangre y cadáveres. Una noche, mientras hacía guardia, escuché algo que nunca olvidaré. Eran los lamentos de los heridos que habían quedado en medio del campo, suplicando por agua, por ayuda, arrastrándose entre el barro y la sangre. No podíamos salir a socorrerlos porque los francotiradores enemigos estaban al acecho. Así que ahí me quedé, escuchando cómo se apagaban sus voces poco a poco, hasta que el silencio los devoraba. Al amanecer, los cuerpos eran devorados por ratas y cuervos. El sonido de sus huesos quebrándose bajo los picos y dientes de los animales me persigue hasta hoy. Yo, el chavo, que alguna vez lloró porque se le cayó un globo, ahora lloraba porque estaba atrapado en un infierno del que no había salida. Y lo peor era que, dentro de mí, sabía que aún no había visto nada. Lo más horrible estaba por venir. El segundo día en el frente fue peor que el primero.
Si en aquel inicio solo había visto la guerra desde la distancia, ahora la muerte me respiraba en la nuca. Nos enviaron a tomar una colina que estaba infestada de enemigos. El aire estaba cubierto de humo negro, los árboles ardiendo como antorchas, y el suelo empapado en sangre seca que formaba un barro pegajoso bajo mis botas. El capitán gritaba órdenes, pero en medio de las explosiones nadie escuchaba nada. Lo único que se oía eran los gritos de los moribundos y el zumbido interminable de las balas. Avanzamos entre trincheras llenas de cuerpos en descomposición. Había soldados sin brazos, sin piernas, con los ojos arrancados por los cuervos. El hedor era tan insoportable que algunos vomitaban en el acto, pero no había tiempo para asimilarlo. De pronto, una explosión levantó a 3 compañeros por los aires. Sus cuerpos se partieron como muñecos de trapo, y la lluvia que cayó sobre nosotros no era de agua, sino de carne y vísceras calientes. Yo caí de rodillas, cubierto de pedazos humanos. Tenía un trozo de piel pegado en la cara y la sangre caliente me resbalaba por el cuello. No supe si gritar o llorar, solo apreté la gorra bajo el casco y disparé al vacío, como un muñeco obediente. Fue entonces cuando entendí que la guerra no tiene héroes. Solo verdugos y víctimas. En medio del caos, escuché un grito desgarrador. Me volví y vi a uno de mis compañeros, un muchacho moreno que siempre hablaba de su madre, que había quedado atrapado en un alambre de púas. Las balas silbaban alrededor de él y sus tripas colgaban por una herida abierta en el abdomen. Aún respiraba, aún suplicaba. Corrí hacia él sin pensar, intentando sacarlo, pero estaba demasiado atrapado. Mamá. Gritaba, mientras su sangre me empapaba las manos. De pronto, una bala le atravesó la cabeza y su rostro quedó inmóvil, con los ojos abiertos como platos. Yo solté su cuerpo sin vida y caí de espaldas, temblando, incapaz de asimilar lo que había pasado. El capitán me arrastró de nuevo hacia adelante, como si fuera una pieza más en su tablero de guerra. Deja el maldito cadáver y sigue disparando. Aquella noche, en el campamento, el silencio era peor que los gritos. Los que quedábamos vivos comíamos trozos de pan duro y carne enlatada que sabía a óxido. Nadie hablaba, solo escuchábamos los gemidos de los heridos. Un soldado había perdido las piernas y lloraba como un niño. Otro había quedado ciego y no paraba de preguntar si era de día o de noche. El humo de los cuerpos quemados nos rodeaba como una manta de muerte. Yo no podía dormir. Cerraba los ojos y veía los pedazos humanos volando por los aires, escuchaba los gritos de aquel muchacho atrapado en las púas, sentía la sangre aún tibia en mis manos. Soñaba con la vecindad, pero incluso en mis sueños todo estaba destruido. La vecindad en ruinas, los barriles vacíos y quemados, y los rostros de mis amigos desfigurados por la guerra. Al amanecer, recibimos la orden de avanzar otra vez. Nos lanzaron a un valle abierto, un lugar que se convirtió en una trampa mortal. Desde las colinas nos llovía fuego enemigo. Vi a un soldado recibir una ráfaga completa en el pecho. Sus costillas se abrieron como una jaula rota y su corazón quedó expuesto, aún latiendo, antes de desplomarse al suelo. Otro, al que conocía desde el entrenamiento, pisó una mina y voló en pedazos. Su cabeza cayó rodando hasta mis pies, con la boca abierta como si quisiera hablarme. Yo no podía respirar. Cada paso era un infierno. Cada disparo, un recordatorio de que estaba vivo por accidente. Caímos en una trinchera tomada por los enemigos. El combate fue cuerpo a cuerpo. La sangre salpicaba las paredes de tierra, los cuchillos desgarraban gargantas, los huesos crujían bajo las culatas de los rifles. Yo apenas podía moverme, temblando con cada golpe. No sé cómo logré disparar a un hombre en el pecho. Lo vi caer frente a mí, su rostro lleno de miedo, y en sus ojos vi reflejado algo que me destruyó. No era diferente a mí. Era solo otro muchacho obligado a estar allí, otro hijo arrancado de su hogar. Me quedé paralizado, con el fusil temblando en mis manos. Lloré en silencio mientras la sangre del enemigo se filtraba por la tierra, tiñéndola de rojo. Al final del día, apenas quedábamos unos pocos. Nos retiraron de la colina, derrotados, arrastrando cuerpos mutilados de compañeros que jamás volverían a reír, ni a soñar, ni a abrazar a sus familias. Me senté solo, mirando el cielo oscuro. El humo tapaba las estrellas, y lo único que se escuchaba eran los gemidos de los moribundos que nadie tenía fuerzas para atender.
Yo, el chavo, que alguna vez soñó con tortas de jamón, ahora soñaba con un disparo limpio que acabara con mi sufrimiento. Pero la guerra no era tan misericordiosa. La guerra quería que siguiera vivo para ver más horrores. Y en el fondo, sabía que lo peor aún estaba por llegar. El tercer mes en el frente fue cuando descubrí que la guerra no solo devoraba a los soldados, sino también a los inocentes. Hasta entonces, había pensado que lo peor que podía ver eran cuerpos destrozados de compañeros o enemigos. Pero estaba equivocado. La verdadera pesadilla comenzó cuando entramos en aquel pueblo. Era un lugar pequeño, casas de adobe y techos de paja, calles estrechas cubiertas de polvo. El capitán nos dijo que había colaboradores del enemigo escondidos allí. Su orden fue clara: limpiar el lugar. Yo no entendía qué significaba hasta que vi a los soldados forzando las puertas, arrastrando a familias enteras hacia las calles. Había niños llorando, mujeres gritando, ancianos temblando de miedo. Algunos soldados se reían, otros golpeaban sin piedad. Uno de mis compañeros empujó a un niño contra una pared, tan fuerte que el cráneo del pequeño se abrió como una cáscara frágil. La sangre pintó las piedras y la madre del niño cayó de rodillas, gritando hasta que un disparo en la cabeza la dejó en silencio. Yo quería gritar, quería correr, pero las piernas no me respondían. Solo podía ver cómo mis propios camaradas se convertían en bestias. Entraban en las casas, saqueaban todo, y si encontraban resistencia, disparaban sin pensarlo. Un anciano salió con un palo intentando defender a su familia. Lo atravesaron con las bayonetas, una y otra vez, hasta dejarlo como un trapo roto en el suelo. Me escondí detrás de un muro, llorando en silencio. La voz del capitán resonaba en mi cabeza. Recuerden, son enemigos disfrazados de civiles. Pero yo no veía enemigos. Solo veía lo que alguna vez fui. Gente pobre, inocente, con hambre y miedo. Como los de la vecindad. Como yo. Un soldado me arrastró a la fuerza hacia una casa donde habían encontrado a una joven. Ella no tendría más de 16 años. Estaba de rodillas, suplicando por su vida. Los demás comenzaron a reír, la empujaron contra el suelo, y entonces comprendí lo que iban a hacer. Intenté detenerlos, pero uno me apuntó con su rifle. Si no quieres morir, quítate de en medio. Me quedé paralizado, con el estómago ardiendo de rabia y miedo. Cerré los ojos, pero aún así escuché los gritos de la muchacha, los golpes, los sollozos que se apagaban poco a poco. Cuando abrí los ojos, ella ya no respiraba. Su cuerpo estaba roto, y su mirada vacía me atravesaba como un cuchillo. Esa noche no comí, no hablé, no dormí. Solo me quedé sentado en la trinchera, con las manos temblando. Sentía que mi alma se estaba pudriendo. Los días siguientes no fueron distintos. Entrábamos en aldeas arrasadas por las bombas, donde los cuerpos de los civiles quedaban colgados de los árboles, desmembrados por la artillería. Había perros famélicos que se alimentaban de los restos, niños con la piel chamuscada que lloraban entre los escombros buscando a sus padres. Recuerdo a un niño que se me acercó una vez. Tenía la cara cubierta de ceniza y sangre seca. Me extendió la mano, pidiéndome comida. Yo busqué en mis bolsillos, pero no tenía nada. Solo mi gorra. Se la puse en la cabeza, tratando de consolarlo, pero en ese instante una explosión lo arrancó de mi lado. Su cuerpo quedó reducido a pedazos que mancharon mi uniforme. Me quedé quieto, con las manos ensangrentadas, incapaz de llorar, incapaz de gritar. Cada vez que cerraba los ojos, veía a la vecindad destruida en mis sueños. Veía al profesor Girafales tirado en el suelo, a Kiko con el rostro destrozado, a la Chilindrina colgando de un poste como los civiles del pueblo. Y yo corría buscando a don Ramón, buscando a doña Florinda, buscando a alguien que me dijera que todo era mentira. Pero cuando despertaba, la realidad era peor. Mis compañeros empezaron a volverse locos. Uno se cortó las venas frente a todos, harto de escuchar los gritos de los heridos en las noches. Otro caminaba sin casco, gritando al cielo para que una bala lo alcanzara. Nadie quería seguir vivo. La guerra nos había robado hasta el deseo de respirar. Una tarde, mientras vigilaba, vi cómo los enemigos quemaban a un grupo de prisioneros en una trinchera. Sus gritos eran tan fuertes que sentí que mi cabeza iba a estallar. El olor a carne chamuscada me hizo vomitar hasta que no me quedó nada dentro.
Pero lo más horrible fue que me di cuenta de algo. Nosotros haríamos lo mismo si fuera al revés. Ya no había buenos ni malos. Solo monstruos. Y yo me había convertido en uno de ellos. Esa noche escribí en un pedazo de papel lo que sentía, como si fuera una carta para alguien. No sabía para quién, tal vez para la Chilindrina, o para Don Ramón, o para nadie. Solo quería dejar un rastro de lo que quedaba de mí. Si muero aquí, que sepan que no fui un héroe. Fui un niño que nunca quiso estar en la guerra. Perdónenme por no poder volver. Perdónenme por no haber sabido defenderlos. Guardé ese papel dentro de mi gorra, apretándola contra mi pecho. Era lo único que me mantenía vivo, un recuerdo de lo que fui, de quién fui. Pero en el fondo lo sabía. Cada día me hundía más en el infierno. Y tarde o temprano, la guerra terminaría de devorarme. El invierno llegó, y con él, la guerra se volvió aún más cruel. El frío calaba en los huesos, el barro se mezclaba con la sangre, y los cadáveres ya no se pudrían. Se congelaban en posiciones grotescas, como si estuvieran congelados en un grito eterno. Caminar entre ellos era como atravesar un museo de horrores, con estatuas de carne y hueso que me recordaban lo que pronto sería de mí. Cada día éramos menos. Cada día la comida escaseaba más, y la pólvora se volvía nuestro único alimento. Los rostros de mis compañeros ya no tenían rasgos humanos, solo máscaras de dolor, locura y cansancio. Algunos hablaban con los muertos, otros reían solos en medio de la noche. Yo solo me aferraba a mi gorra, como si ella fuera un amuleto capaz de protegerme de todo. Una madrugada nos enviaron a defender una colina estratégica. El aire estaba cubierto de niebla, y en la distancia se escuchaban los tambores del enemigo. Sentí un escalofrío en la espalda, como si alguien me susurrara que aquel sería mi final. No lo dije en voz alta, pero lo sabía. Estaba marcado. Cuando los primeros cañonazos cayeron, el suelo tembló como si la tierra misma gritara. Vi cuerpos volar en pedazos, vísceras colgando de los árboles, miembros desparramados que aún se movían por espasmos nerviosos. El ruido era ensordecedor. Explosiones, disparos, gritos. Un coro macabro que resonaba en mi cráneo como campanas de muerte. Me cubrí en una trinchera, disparando sin ver a quién. Mis manos sangraban de tanto apretar el fusil. La tierra se teñía de rojo bajo mis botas. A mi lado, un amigo que aún quedaba de los entrenamientos cayó con la mandíbula destrozada. Lo escuché balbucear algo, pero ya no tenía lengua. Lo único que pude hacer fue sostener su mano mientras su vida se apagaba. En un instante, el enemigo estaba sobre nosotros. La batalla se volvió cuerpo a cuerpo. Gritos, cuchilladas, crujidos de huesos rotos. Un soldado enemigo me embistió con una bayoneta. Sentí el filo rozar mi costado, pero logré derribarlo. Su rostro era joven, más joven que el mío. Lo miré a los ojos mientras mi cuchillo se hundía en su pecho. Su sangre me empapó las manos, y sus labios temblaron como si quisiera decir algo. Me quedé quieto, paralizado, hasta que su cuerpo quedó inerte. No lloré. Ya no me quedaban lágrimas. Solo quedaba un hueco vacío en mi pecho. Cuando la batalla terminó, el suelo estaba cubierto de cuerpos. Caminé entre ellos, tambaleándome, con la ropa empapada de sangre ajena. Algunos cuerpos aún se movían, con los intestinos colgando o los ojos arrancados. Los heridos suplicaban ayuda, pero no había nadie que pudiera socorrerlos. El aire olía a carne quemada y pólvora, un olor tan fuerte que se pegó en mis pulmones para siempre. Esa noche, el silencio fue más aterrador que la batalla. Éramos apenas un puñado de sobrevivientes, sentados alrededor de un fuego miserable, mirando las llamas como si fueran nuestra última esperanza. Nadie hablaba. Nadie comía. Solo escuchábamos los aullidos de los lobos, devorando los cuerpos que no habíamos podido enterrar. Me aparté un poco del grupo y me quedé mirando el cielo. La luna estaba cubierta por nubes oscuras, y pensé que incluso Dios había abandonado aquel lugar. Recordé la vecindad, recordé al profesor Girafales dando clases, a Kiko con su pelota, a la Chilindrina riéndose de mis torpezas, a Don Ramón rascándose la cabeza con cara de preocupación. Recordé mis tortas de jamón, ese sueño tonto que alguna vez me dio fuerzas para vivir. Ahora nada de eso existía. Solo quedaba la guerra. Escribí de nuevo en mi papel, ese pedazo de carta que llevaba escondido en la gorra. Si alguien encuentra esto, que sepa que fui el chavo.
Que alguna vez fui un niño que jugaba en una vecindad, que soñaba con reír y comer. No soy un héroe, no soy un soldado, solo soy un huérfano perdido en medio de una guerra que nunca entendí. Y sé que pronto, muy pronto, mi turno llegará. Me dormí con esas palabras, temblando bajo el frío y la soledad. Y por primera vez, recé en silencio. No pedí sobrevivir. Solo pedí que, cuando llegara mi final, fuera rápido. Pero la guerra no concede favores. La guerra siempre cobra con dolor. Y en mi corazón, lo supe. Mi muerte estaba cerca, y sería sangrienta. El amanecer de ese día fue distinto. El cielo estaba rojo, como si el mismo sol llorara sangre antes de salir. Yo lo sentí en mi pecho. Aquella sería mi última batalla. El capitán reunió a los pocos que quedábamos. Sus ojos estaban vacíos, como los de un cadáver. Nos dijo que teníamos que resistir un ataque inminente, que los enemigos venían en oleadas, que no habría refuerzos. Aquí se acaba todo, murmuró. Y en silencio todos lo entendimos. O moriríamos peleando, o moriríamos de cualquier manera. El aire olía a pólvora antes siquiera de que sonara el primer disparo. Yo temblaba, no de miedo, sino de certeza. Mi gorra estaba bajo el casco, apretada contra mi frente como si quisiera fundirse con mi piel. Sentía que era lo único que me mantenía unido a lo que fui. Cuando el primer cañonazo explotó a unos metros, los cuerpos de dos compañeros volaron por los aires, y sus vísceras llovieron sobre mí. La tierra temblaba, el cielo rugía, y los gritos se mezclaban con el estruendo. Disparé sin mirar, disparé hasta que mis dedos sangraron de tanto apretar el gatillo. El enemigo avanzaba sin detenerse. Eran tantos que parecían hormigas negras cubriendo la tierra. Caían y caían, pero siempre había más. Nuestros muertos se amontonaban en las trincheras, y los vivos los usábamos como parapeto. El olor era insoportable. Una mezcla de sudor, sangre caliente y excremento. A mi lado, un compañero gritaba con las tripas abiertas. Otro, sin piernas, se arrastraba intentando seguir disparando. Yo mismo estaba cubierto de sangre ajena, con los oídos zumbando por las explosiones. El mundo era rojo, solo rojo. En un instante, todo se volvió cuerpo a cuerpo. Sentí bayonetas rozar mi carne, cuchillos atravesar gargantas, puños hundirse en rostros. Disparos a quemarropa, huesos quebrándose, dientes volando. Era como un baile macabro, donde cada paso era un charco de sangre y cada movimiento terminaba en un cadáver más. En medio del caos, me detuve un segundo. Vi a un niño entre los enemigos. Tenía apenas 15 años, con un fusil más grande que él. Nuestros ojos se cruzaron. Ambos temblábamos. Yo pensé en mí mismo, en aquel niño que alguna vez fui, corriendo por la vecindad, soñando con una torta de jamón. No podía dispararle. Pero él sí disparó. El balazo me atravesó el pecho. Sentí como el aire se me escapaba, como la sangre caliente empapaba mi uniforme. Tropecé hacia atrás, cayendo sobre los cuerpos de mis compañeros muertos. El mundo se volvió lento, borroso. Escuchaba los gritos cada vez más lejanos. Veía las sombras moverse a mi alrededor, pero todo se oscurecía. Miré mis manos, temblorosas, manchadas de sangre. Y pensé: así termina el Chavo. Con las pocas fuerzas que me quedaban, saqué de mi gorra el papel arrugado que había escrito días antes. Lo apreté contra mi pecho, como si con eso pudiera dejar mi último mensaje al mundo. Mis labios intentaron formar palabras, pero apenas salió un susurro. Perdónenme. Mis ojos comenzaron a cerrarse. Pero antes de que la oscuridad me devorara por completo, tuve una visión. Vi la vecindad. Vi al profesor Girafales fumando tranquilo, a doña Florinda barriendo, a Kiko inflando sus cachetes, a la Chilindrina riendo mientras jugaba con una cuerda. Vi a don Ramón sonriéndome, como nunca lo había visto en vida. Y por un segundo, fui feliz. Luego, la bala final llegó. Sentí otro impacto en mi cabeza. Todo se volvió rojo, después negro. Y así, el Chavo murió en la guerra, no como héroe, no como soldado, sino como un niño que nunca debió estar ahí. Mi cuerpo quedó tirado entre miles de cadáveres, mi gorra ensangrentada junto a mí, y mi carta empapada en rojo, perdida entre el barro. Nadie sabría que aquel soldado muerto alguna vez corrió riendo por una vecindad, soñando con tortas de jamón.
Nadie recordaría al niño detrás del uniforme. La guerra no deja recuerdos. Solo fantasmas. Y yo me convertí en uno más de ellos. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.